Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ngoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Noeqshaq hawr ngoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq pyeuf-eu Neqhaqmir-euq garkawv mae. Teumirnae iqnan-aq, Neqhaqmir-euq garkawv dzawgeuf ma. Neqhaqmir-aq, yawshaq-eu gar tiqjeq mr-euq tsawrhaq tiq ghaq mae. Aqyawf-aq, Parsar sanqpaq Aqtaqjeuqsaev-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr sharmir naeq-eu tiq ghaq geuf-eu mae. Aqyawf teulof-aer mrluf-eu aryamq-anr, Miqyaer nuima tsaqni khawf daefluf mrluf-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Neqhaqmir-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrbyan ni-euq gharduq, Miqyaer nae sanqpaq Aqtaqjeuqsaev-anr bif-eu aryamq uqmov yawmuiq-aer jawr-euq mae. Neqhaqmir Miqyaer-euq aryamq garkawv yawmuiq-aer siqnya-awr, aryamq heu-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-eu uqtaf, aryamq yawmuiq-aer ymq-eu mae. Neqhaqmir-euq daefzir-anr hawngae, aqcawq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awr, aqcawq-anr yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu garkawv-anr haw-awr, yawr dzawgeuf paq-aer ghae-eu yawmuiq-eu garkawv tiqkawv mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Neqhaqmir-euq daefzir-anr hawngae, aqcawq-euq maeqnan yawmuiq-aer caw tae nya-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqcawq-anr yawmuiq-aer sheuqghae nyalar taef-a. Neqhaqmir myavpyawq narmaer jav-awr tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf, nuinanq nuiyu anr duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq aryamq keuvlar ngae, yawqghaq navluf noeqmuiq-awr, jaceuq paq-aer daefmuiq taq, mrmuiq taq yaf-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf dzeur yaf-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui sheuqghae-eu geufluf-eu deuq khawf, yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Yawdaef daef-eu jeq poeq-eu maqngeur. Yawdaef daef-eu lafkhoer daefpoeq-eu jeq poeqdzaeq mae. Aqjox-aer yadaef poeq ta. Yawqha yir lafkhoer yawdoer yawcawv jeq, yawhaiq jeq maqmr ni, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq mr-awr, aqcawq ciqpoeq nya paq-aer yamr mae. Yawqha yir jir khawf, yawqha nae mrtaq yaf-eu jeq tiqjawr-iq maqjir ni, aqcawq ceuq yaf, daq yaf, mr yaf ni yadaef poeq-eu mae. Neqhaqmir khawf, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Neqhaqmir-anr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Neqhaqmir-aq, guvlar paq-aer ghae-eu sanqpaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawrnya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nuima tsaqni tsawrhaq-euq yawqha-euq sanqpaq nuima tsaqni mrnya-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq yif-eu lafkhoer yawqha buqtov tov-eu yawnya mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqcawq lavcoeq lar gar maqngeuq ler-eu tiqjeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Neqhaqmir nae mrdzeur yaf-euq heudeuq-anr dzawgeuf-awr mrnar tsaq duidui mae. Neqhaqmir-aq, sanqpaq-anr dzaqdzaq dawrdawr sharmir naeq-eu tiq ghaq mae. Khanqsaer ya-eu gar mr-eu maqngeur-a. Sanqpaq-anr dzaqdzaq dawrdawr sharmir naeq ler-eu laer ghae ngae, aqcawq nae jardof dawvtaq-eu ngeur maqngeur laer, sanqpaq-anr sharmir naeq-eu ghaq yawqha jeqhuq yadzaq haw-eu mae. Aqcawq nae jardof dawvtaq nar, sanqpaq ghaq maqngeur, yawqha ghaq jeqhuq yashir-eu mae. Teumirnae, Neqhaqmir mr-eu gar-aq, yawawq maqngeur-a. Yawqha-euq uqkhawr, yawqha-euq zir ciqdaq-awr nae mr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gar teugar mr-eu yawawq mir-a lor. Neqhaqmir nae mr-euq gar teu hmq-aq, yawshaq-eu gar tiqgar pyeuf-eu mae. Sanqpaq-anr bidzaq-eu laer laeqhmq taq-euq jar khoer-anr ciqnaeq ler-eu laer ghae-eu ghaq jeqhuq dzaq haw-awr ya ciqnaeq ler-eu mirnae, sanqpaq jeqhuq shir-eu maqngeur-a. Ciqha naeq-eu ghaq, yaqkhav geuf-eu ghaq yashir-eu mae. Sanqpaq ghaq maqya shir-a. Tiq, Neqhaqmir-aq, sanqpaq-euq dawqpae jawr-awr, sanqpaq-anr cawq cawq nya-euq mae. Nyiq, sanqpaq-anr guiqlanq pyeuf nya-euq mae. Smr, sanqpaq-anr nuinoeq nuidur bifnaeq nya-euq mae. Oeq, sanqpaq jawrgar lavanr-eu jeq-anr tsermr-eu ghaq pyeuf-awr, nuijan anrcoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq sanqpaq-euq lafmar pyeuf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq khoertav aqyuif aqtsu maqjawr-aer mr-eu gar-aq, ghawqmya jeq-aer maqjav. Aerkhawf, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, aqgeu gar jawr-awr, aqgeu jeq mr-eu khawf, myaqmyaq ni-aq, yawqha-euq khoertav tiqghaq nav jawr-eu lafov yamr-eu mae. Teumirnae, aqdui yawqha sheuqghae-eu deuq-anr yawmuiq-aer sheuqghae-awr, yawqha yamr-eu gar dar-eu jeq-anr yawqha yawmuiq-aer yamr-eu uqtaf, yawqha-euq khoertav aqyuif geuf-eu deuq naeq-aer yawqha yawmuiq-aer mrtaf nyani yalaejae-eu mae. Aqdui sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu laer aerngae tiqjawr-aq, lafov cantae-eu deuq lafkhoer, yawqha-euq gardzer cawqdeuq hawr-eu laftav aqyuif deuq-anr yasheuqghae-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr sheuqghae-eu-aq maqawq-a. Sheuqghae-eu tsawrhaq myaqmyaq ni-aq, aqcawq-anr sheuqghae-eu maqngeur-aq, aqcawq nae maqbi sheuqghae mawf-a. Khoerlof-aer yamr-eu aryamq keuvlar ngae, aqjox-aer yamr la? Ghovshaw nya-eu nuima maqanr-eu tsawrhaq-anr parya ler nar, ngar dzaeq ngaeq-aer par shaqdzaeq-eu mae. Nuima bi sarlarni guiqlanq shar-awr, Miqyaer nae bi lavpar-eu laer maqngeur nar, yawqjeq yawq nae lavpar-eu laer garma maqdanr-eu tsawrhaq jawr nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqsurghaq maqkaq, aqjeq janr khawf, nuima-anr maq lavpar nya. Tsawrhaq tiq ghaq nav-anr aqdui sheuqghae-eu aryamq-anr yapuq yamawr haw-eu mae. Teulof-aer ghae-eu aryamq keuvle ngae, Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui guiqlanq yashar-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 1, yawhuiq 21 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, sanqpaq tiq ghaq-euq nuima-anr Sanqpaq Miqyaer uvlanr-eu-aq, lawrbaq ircuf yoerkhaeq bibaw-eu lof-aer awq-awr, aqyawf nuikhanr shir-awr, nuima tsaq-eu paw gheu pyawr-eu mae. Yawqha nae noeq-eu tsaq ma laer dur khawf, nuinoeq-anr Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar gar taqngaer. Yawtsaq yawdawr jeq-anr mr-awq. Lawr-eu saer-eu jeq-anr navmaqtser, yawtsaq yawdawr mr-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naeqhaq mir sanqpaq-euq nuima parlarni Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Ngaq-euq shardawq hawr-eu, nawq-anr yawzeu baw-eu nawq-euq zaqkhav deuq-eu shardawq-anr narhaq naeqlaf-awq. Ngar mr-eu gar heu pyeufler nyani, sanqpaq ngaq-anr nuima tsaqni, nawr iqnan ngaq-anr cawba naeqlaf-awq laer, naeqhaq mir Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Naeqhaq mir nuitaeq nuicar anr-awr, tiqpov taef-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr maqcaev ghae-aq, aqyawf garkawv dawqtawvluf yur-awr, Miqyaer-anr cafgaq jawrgaq-eu mae. Teugar durni, iqnan aqdui khawf sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq le laer ngeur nar, naeqhaq mir lof-aer nuima taeqcar maqcar ni, Miqyaer-anr dawq-awr lof-eu yajawr nya mae. Naeqhaq mir yawhuiq 1 yawnyir 1, yawhuiq 1 yawnyir 1-anr hawsher. Aqyawf diqsebaq siq-anr guiqlanq shardanq bae-euq garkawv khoerdeuq pyeuflar-eu bala oeq siq tiqsiq-anr siqlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf nae guiqlanq shar-euq khoer, bala oeq siq byanlar ngae keuvni tiqjeq-iq maqsiq larni jav-euq mae. Aerkhawf, bala oeq siq keuvlar ngae, Erpeqliq bala siq-anr garkawv deuq khoerdeuq heujeq, khoerjeq heujeq laer siqduq lartaq-euq mae. Naeqhaq mir sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 20, yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 20-anr keuvni guihaw sher. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 1, yawhuiq 21 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu lof-aer, sanqpaq-euq nuima-aq, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anr-eu ircuf lawrgawv-anr dur-awr, Miqyaer aqyawf nuikhanr shir-awr, nuima tsaq-euq paw gheu pyawr nya mae laer aertaq-euq mae. Teugar durni, naeqhaq mirnae guiqlanq shar-euq lof-aer, Miqyaer sanqpaq aqtaqjeuq saev-euq nuima lavpar-awr laeqhmq ghaq ngae, naeqhaq mirnae shar-euq jeq byanlar-awr, naeqhaq mirnae shar-euq jeq bifnaeq-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq aqlaf aqyawf naeq-aer jav-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tiqghaq na, yawqha mawf-eu lof-aer, yawqha mawf-eu jeq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-or, ngar mawf-eu loq-eu jeq nawr siqnya mae. Nawr siqnya-eu lof-aer bifnaeq laf-awq. Nymq-mr nae bifnaeq laf-awq laer sharnya-eu mae. Miqyaer-aq, nawq nae shar-eu lof-aer, tiqpov navnav nymq-mr nae bifnaeq nya mae. Aerkhawf, tiqpov nav-aq, maqbif-eu laer maqngeur-a. Nawq-euq nuima nuinoeq-anr, aryamq-anr arcuiv dawq-awr nae maqngeur nar, maqya-a. Aerkhawf, tiqpov nav nawr shar-euq khawf maqya-a. Teumirnae, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu smr jeq-anr sharnoeq hawsher. Miqyaer dzerdzaq-anr nae tsaq-eu maqngeur-a. Yawqha dzerdzaq-anr nae tsaq-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui nuima nuinoeq maeqhu maeqnan dawqtawvluf-anr siqjir mawrjir luf-eu mirnae, myav-anr maqmawr ngae tiqjeq noeq-awr, myav-anr mawrlar nar, tiqjeq pyeuflar parlar-eu Miqyaer aqyawf siqjir mawrjir luf-eu mirnae, teulof-aer pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv deuq-anr narhaq sher. Tsawrhaqzaq-euq nuima lavpar-euq-aq, Miqyaer taef-aer lavpar nya mae. Tsawrhaq tsawrhaq-euq nuima maq lavpar nya. Tsawrhaqzaq heu-aq, nawr tiqjeq aer, aqcawq khawf tiqjeq aer, tiqjeq mr-eu mae. Aqcawq yawqha-anr tsaqlarni lavpar-eu laer taq lavpar. Maershuir shuir-awr, jaqmyawf myawf-awr, yawganr ymq-awr, tsawrhaq tiq ghaq-anr lavpar-eu laer buqtov tov nar, aqdui tsawrhaqzaq nae-aq, Miqyaer lof-aer tsawrhaqzaq-euq nuima tiq ghaq nae-iq maq lavpar nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar ghaq-awr maqlof maqdawq nya-eu tsawrhaq, aqdir guiqlanq maqshar-aq siq. Guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr taq-awq. Nawq nae shar-euq khoerghaq-euq nuima-anr Miqyaer aqdir lavpar nya mae. Neqhaqmir sanqpaq taq jeuqsaev-euq nuima parlarni guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr taqtaq ngaejawr, aqtaq jeuqsaev Neqhaqmir nae Miqyaer-anr shar-euq khoerjeq pyeuflarni janrnaeq-eu mae. Heulof-aer janr-eu-aq, yawawq maqngeur-a. Aqdui tsawrhaq-euq nuinoeq nuima-anr maqtsaq-eu mirnae, yawawq maqawq-a. Aerkhawf, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr byaerdzae-awr, zifdan ni ghae-eu lafkhoer, maqpov maqpar larni Miqyaer-anr jan-awr ghoe-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, yawbawq yawlanr-aer yawkaf yawhir-aer ghae-eu gar aer-eu maqngeur-a. Bawqtov tov-awr bawqtov yawmuiq nae khawf maqtanq dan nya, maqgeuf dan nya. Nuijan anr-eu tsawrhaq nuinoeq yawshawq mae. Yawbawq yawlanr yawkaf yawhir-aer maqghae-a. Neqhaqmir nae daefdzeur mrdzeur yaf-euq Neqhaqmir-euq garkawv-anr hawngae, yawr sheuqghae nya-eu tsawrmyanr dov-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui khawf, Neqhaqmir nae mr-euq garkawv muiq-eu jeq aqjeq jeq jav nga laer sharnoeq doe-awr, kuirtof ciq-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nawr kuirtof tiqtof taef-aer ciqnya khawf, maeqhu paw ghawqmya tof ciqghae nyani, noeqtmq dmq-anr ciqkeuv-awr, yamawr duq ni laejae-eu tsaq mae. Jan-eu tsawrhaq jan-eu lafkhoer nae bawqtov yawmuiq-aer tovdov laf nya mae. Nymq-mr jan-awr nae, nymq-mr nae maqya janr-eu khawf, maqtaeq ni aryamq-anr dawq. Neqhaqmir-anr dzawgeuf sher. Neqhaqmir nae guiqlanq shar-euq Diqseqbaq siq-anr shardanq bae nar, Erpeqleq bala oeq siq siq-anr garkawv heujeq khoerjeq nga laer yawmuiq-aer siqduq lar-euq mae. Teumirnae, sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq Neqhaqmir-anr dzawgeuf-awr, nuima taeqcar maqcar ni yadawq-awr yamr-eu tsaq mae. Jan-eu lafkhoer bawqtov yawmuiq-aer tovdov laf nya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr ngae, lavcoeq-eu jeq javlar mae laer nuima laeqhmq taq-eu tsaq mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr gar lavcoeq lar-eu jeq jav-eu-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer gar mr-eu deuq-or, arsiq arbawr tiq bawr-anr sharnoeq sher. Arsiq ngaeq-aer siq-eu arbawr uqlaf-anr darbiq ngaeq-aer biq-eu mirnae, nargawr yajanq mae. Aqjeq mirnae aernar, arsiq bi ka jaq-eu laer bif-eu mirnae, uqlaf-anr maqyaw ler-aer maqbi ka nya. Darbiq yawkhav-aer biq yaw-euq arbawr uqlaf nargawr yajanq-eu mae. Arsiq bi ka jaq-eu laer bif-eu baqdanae, uqlaf-anr deuq ler-eu mae. Teugar durni, lafngeuq caeqma micaer yawmuiq yawtav geufmawf nar, aqjox-aer yajanr ta. Khaqgeuq nae puivner puivner-aer diqpuq nae maqdae-euq smr-aq, muiq-eu lafngeuq caeqma micaer maqpyeuf dovlar nya-a. Teumirnae arsaq saqlar ngae, yawmuiq yawtav-eu lafngeuq caeqma micaer dovlar-euq mae. Teugar durni, Miqyaer gar mr-eu lafkhoer lavcoeq lar-eu jeq jav, zanqler paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Aerkhawf, khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu lavcoeq lar-eu jeq jav khawf, aqdui nuima yalaeqhmq mae. Aqdui yawqha-euq aqyuif-euq lafov gar aqjox-aer yamr-a laer, Neqhaqmir yawmuiq-aer mr maeqtaq yaf-euq mae. Iqnan sheuqghae-eu geuf-eu deuq, Neqhaqmir nae mr maeqtaq yaf-euq aqdui dzawgeuf duq oeq jeq jav mae. Neqhaqmir aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeufdzeur yaf-eu nga. Yawmaf-aer sheuqghae nya-eu muiq-eu tsawrmyanr dov yaf-euq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq yawdui siqnya-awr, Miqyaer taef-aer Sanqpaq-euq nuima lavpar nya mae laer siqnya-eu mae. Myavpyawq Miqyaer jawrpaw ciqpyawr-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae maqtaeq ni lof-awr dawq-eu mae. Maqtaeq ni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr dawqluf ngae, kharsar noeq nya-eu gar nae bawqtov tov-euq mae. Teugar durni, iqnan sheuqghae-eu geufluf-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, nuima taeqcar maqcar ni maqtaeq ni dawq-awr lof-awq. Miqyaer garma pan-eu naeq-aer ardanq bae-awq. Lavcoeq lar-eu jeq jav khawf, bawqtov tov taq-euq lof-aer mr ghae-eu tsaq mae. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar yaertaeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni nar-awr bi yurlar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar yaertaeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar-awr bi yurlar-eu ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan jaceuq ma. Zif-eu lofguv dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-awr ni yurlar, ngaq-awr nuisar biflaf-eu, ngaq-awr nuisar biflaf-eu, ngaq-awr nuisar biflaf-eu. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu, aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr-aq, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu, aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr-aq, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr, aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Laqkhaq caer jeq.